I'm 16. I'm from Chennai. I'm grade 12. I've chosen art and media studies as my main subjects, along with 2 other subjects. And painting has been something I've been doing since I was small, 2-3. During this quarantine, she said Kutti kid, but I don't want to confuse you. Kutti means small. Oh. I've been painting lots of things like flowers, landscape, still life, and recently taken up 2 expo portraits. I thought you might be able to relate to this because you're an artist yourself and you mentioned in many of your videos. So, before I put my portraits out there, look at them, think twice or thrice about posting them. This is because I always spot errors in my artwork, even the tiniest ones. I get very insecure about posting my paintings after I spotted them. However, no one else seems to call them out. Probably because they're too nice to do so, and all my comments are very positive, encouraging and appreciative. So I'm telling myself in my head that the flaws are only in the eyes of the creator. Do you think this is true? Does it happen only with me as a painter? Do you go through this as well when you used to paint? Do you ever get that feeling that your artwork has many errors that are visible to you only, so you don't want to put it out there? How do you think I can overcome this insecurity about my errors in my portraits? Love you. Thank you for creating Simple Ken. Hope you're amazing. See, that's the thing. Like the moment you think it's a 12th grade, there'll be some question that's not very intellectual, but this question I chose because this is what comics go through a lot. Is we have an insane lens to our jokes. So how do you decide this is ready to go on the Actually, मैंने fake profile बना के comment किया था क्योंकि I can totally relate to this. Yeah, no. But I feel she's on the other side. I think majority of the people think जो उन्होंने बनाया great है. No. I think very few people really question. I think people question their art, but there are very few people who think कि जो उन्होंने बनाया वो great है. हाँ. I think आधे लोग वो होते हैं जो उनको पता है वो great नहीं है पर वो और effort मारना नहीं चाहते. Okay. So they have that awareness. But it's like यार अब कर लिया record, अब 3 बार edit करा लिया, अब दोबारा क्या करें? ठीक है ना, views आ जाएंगे, ठीक है, ticket बिक जाएंगे. तो this is what a lot of people think like. I completely agree with Tiger since I am a leopard myself. तो क्योंकि मैं exactly यही चीज़ करता हूँ. तो मेरे YouTube पे जितने भी videos हैं वो मैंने मल्टीपल टाइम शूट कराए हैं. मतलब हार्डली कोई ऐसा वीडियो होगा जो पहले दिन मैं शूट कराया और मैंने डाल दिया. Really? Yeah. So dogs वाला वीडियो वाज मैं 1-1.5 साल से शूट करा रहा था. कैनवस मुंबई, कैनवस गुड़गांव, हैबिटेट, अबव द हैबिटेट, एंड देन फाइनली आई गॉट वन जिसमें आई वाज वेरी सेटिस्फाइड कि ओके दिस इज व्हाट आई वांट टू पुट ऑनलाइन. एंड एक्चुअली शी इज राइट इन सेइंग दैट कि वो क्रिएटर को ही अपने दिमाग में लगता है कि देयर आर फ्लॉज इन द आर्ट, ऑडियंस को नहीं लगता है. बट एग्जैक्टली दैट इज द पॉइंट कि यू आर द क्रिएटर, यू आर डूइंग इट फॉर द ऑडियंस ऑल्सो बट फॉर योर सेल्फ ऑल्सो. सो यू नीड टू बी वेरी हैप्पी एंड सेटिस्फाइड. क्योंकि अगर मैं कोई वीडियो जैसे ऑन माई यूट्यूब जितने भी मेरे वीडियोज हैं, आई कैन गो एंड वॉच एनी ऑफ द वीडियोज एंड आई डोंट फील क्रिंज even after 2-3 years. Yeah, so I don't want that feeling कि मैं चल अभी डाल देते हैं यार, अभी डाल देते हैं, बाद में देखी जाएगी, और फिर 2 साल बाद अरे छोड़ो ना यार उसको यार, वो वीडियो छोड़ो ना यार. तो आई गो बैक एंड आई सी माई वीडियोज एंड आई एम लाइक वो अभी भी मज़ा आता है मुझे, और मुझे अच्छा लगता है कि मैंने ये भी चीज़ ट्राई करी, इसमें ये भी चीज़ ट्राई करी. सो आई थिंक यू हैव टू बी सेटिस्फाइड. तो अगर नहीं, पर आई मीन द ऑब्वियस डेंजर है कि यू may never release. Yeah, I felt in that trap. So I fell in that trap. No, there are a lot of comics I know who never release because they're so far on the spectrum. कि like no, this is not good enough. Everyone think I'm a bad comic. So there has to be a line where you say कि ठीक है अब I'll have to put it down. How do you decide that? Good question. Now for you, just for you. Yeah, no, I'm thinking वो dogs वाला perspective में, क्योंकि वो इतना ज़्यादा हो गया था. पता नहीं वो जो वीडियो मैंने जो शूट किया ना, तो मुझे वो एडिटिंग पे बैठते ही रियलाइज हुआ कि दिस इज गुड. मतलब आई वांट टू पुट दिस नाउ, आई डोंट वांट टू शूट मोर एंड आई एम सेटिस्फाइड. इट्स नॉट कि मैं 1-1.5 साल से कर रहा हूँ इसलिए मैं आप सेटिस्फाई हो गया हूँ. इसलिए कि दिस इज व्हाट आई वाज लुकिंग फॉर. सो आई डोंट नो, अगर वो उस दिन भी मुझे नहीं मिलता तो मैं शायद और करता या नहीं करता. आई वुड नेवर डू दैट. आई मीन it's also because of I'm not as intricate as you with writing. I feel like अगर मैं बोर हो जाता हूँ जोक से, then it's more dangerous कि joke will get less and less funny. I don't like it, and then I give up the joke only. No. So what I do is कि when I start doing something which is very fresh and it's killing on stage, so I recorded that time only. Oh. And then I keep recording it. So this happened with me in the Delhi Metro wala video. So there's one video on YouTube called Delhi Metro. I know, dude. It's one of the most watched ones. Yeah. I don't know. Actually, I don't check my analytics. Wait, isn't your highest viewed video Delhi? I think वो और dogs almost similar ही हैं. Wow. Dogs is killing it. हाँ. तो उसमें ये हुआ था कि let's say कि I shot it in May and then I
kept shooting it till September. Like after May मैंने कुछ 5 बार और रिकॉर्ड किया, बट मुझे वो मिला ही नहीं और फिर वो जोक डाई होने लग पड़ा. Okay. तो I had to put out the May वाला. Oh, this is the first one. Yeah, and it worked very well. And I also looked at it कि ठीक है, इतनी भी बुरी नहीं है. Although मैं उसमें भी कुछ चेंजेस चाहता था. Like वो जो वीडियो है जो मैं फाइनल कट चाहता था, तब तक like I had changed the set also in the next 4-5 months. लेकिन वो उससे वाइब चली गई थी एक स्टैंड अप वाली. मतलब वो मज़ा नहीं आ रहा था मुझे. Like most of my stand up videos they don't have any cuts. Oh, you don't cut out anything? No. Oh man. तो मेरे लिए वो होता है कि मैं जैसे ही वो कैमरा तो पूरा शो रिकॉर्ड कर रहा होता है, पर जैसे वो मेरा बिट आता है तो मेरा एकदम ऑन हो जाता है कि यहाँ से लेके वहाँ तक एकदम परफेक्ट जाना चाहिए. और performance is like 200%. Hey, if you enjoyed it, please comment, like, share. See, if you don't want to subscribe, don't subscribe. But please subscribe. Bye.